Oh, chì tù schioppi, sunniava ch'o durmia. Sai, eiu aghju da fà per dorme. Ah, iè? Allora senti, dimmila subitu, subitu, perchè chì avà sò parechje notte ch'o m'addurmentu à 2 ore di mane è ch'o mi svegliu à 5, va bè? Ah, t'aghju da spiegà. Mi mettu à saltà e pecure. Oh, questa a cunnoscu anch'eiu, hè vechja quant'è u mondu, ùn viaghja micca. Ma lasciami finì. Dunque, salta a prima, dopu duie, trè. Và, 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 ti salti avanti è dopu t'addurmenti, ma allez. Oh, ma lasciami dì. Ne saltu una sessantina. È dopu? È dopu vene a panattera. È tandu picculi basgiucci, tuccate di mane, sguardi infrebbati. Tandu ti faci è t'addurmenti. Nò, mi la facciu micca. È tandu t'addurmenti? Mancu appena. Allora? È allora mi tingu à 2 ore è m'arrizzu à 5 ore. Allora, cum'è mè, nò? Iè, ma eiu una notte a m'aghju da fà, è tandu dormeraghju tranquillu, eh. Ah, vai, vai. Vai à manifestà? Iè, per a reintegrazione di a cupulata cistuta ind'è i nostri fiumicelli. T'interessa l'eculugia, avà? È ghjè per una bella causa, sò fiera di tè, eh. Tè, vengu cun tè, avemu da salvalli ste piccule cupulate. Salvalle? Ma nò! Vò à manifestà perchè a meressa vulia cuncialli u pozzu induve vò à nutà. U me picculu locu tranquillu. ITF! ITF? I Tortues Fora! Ça va, chéri ? Tu t'es baladé ? Ça va, j'étais au village. Et je me suis dit, où en est cette affaire avec Anto ? Anto, Anto chì ? Anto chì ? Mais celui dont tu me parles depuis un mois. Il paraît qu'il vient trois fois par semaine à la mairie pour se plaindre, raconter ses histoires comme quoi il y aurait le voisin qui aurait un gros olivier qui ferait de l'ombre partout sur son potager. Ah, lui ? Oui. Hein ? Et alors ? Alors rien, je voulais savoir si vous aviez trouvé un compromis. Non, pas vraiment, non. Ah. Sinon, tout se passe bien à la bergerie ? Oui, très bien. Pourquoi ? Oh non, comme ça. Non. Parce que j'ai vu Mehdi au centre du village avec toutes les chèvres. Et je me suis dit, tiens, quelle escapade en ville, c'est bizarre. Oh, mais tu sais, c'est juste une fois, comme ça, ça les fait marcher, ça change. Et que Mehdi amène toutes les chèvres vers la propriété d'Anton. Oui, parce qu'il paraît qu'elles sont rentrées, elles ont mangé et piétiné, fracassé tout le potager. Là, je me suis dit, il a vraiment pas de chance, hein. C'est de la guigne, hein. Ah ouais, ouais, c'est ça, c'est de la guigne. Il a de la guigne, oui. Bonghjornu! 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 Cosa fate? Dicu bonghjornu à Madama Mancini. Oh, ma lasciatela avà sta povera donna, digià ch'hà Alzheimer. Bè, li facciu piacè è mi face piacè ancu à mè, nò? Bonghjornu! Mancininu. Bonghjornu! Bonghjornu! Induve hè? Oh. Quale era? Una panna di vittura. Allora, ùn hè micca un'urgenza? Una vittura chjosa cù e chjave indrentu. Ùn ci vai micca? Nò. Ah, ùn sì micca seriu, allora. Nò, aghju u tippu chì ùn hè micca seriu. Mi dice, spicciatevi, a vittura hè chjosa, e chjave sò indrentu è a cappotta hè aperta. Allora ùn hè una magagna. Oghje hè un baulu. Mì què cum'ellu hè bellinu. Iè. È què, ch'ùn attacca u so ochju, u mi manghjerebbe. Iè. Ne vogliu. A sapiu, lascia corre l'animali, ch'ùn li sai tene. Voli ride, l'adoru l'animali. Ùn tenenu mancu una settimana cun tè, ti ricordi di Robert u hamster? Ùn hè micca colpa mea s'ellu hà ingullitu u mo pandinu. È Pimpin, brusgiatu cun u to ferru d'arricciulà i capelli. È Noisette, ti sì pusata nantu. Oh, era dopu Natale, eru ingrassata. Lascia corre, vai, sì un periculu per elli. Ùn hè micca pussibuli. Credi ch'ùn possu tene un animalu? Ch'o sò superficiali, i tengu cari l'animali, tutti l'animali. Cosa? Ah nò, què ùn conta micca. Luisa, un insettu ùn hè micca un animale. Allez, encore une histoire de viol. Tu as vu depuis quelque temps toutes ces têtes qui tombent, là ? Les politiques, Weinstein, Polanski. À croire que l'homme, dès qu'il a un peu de pouvoir, hein, faut qu'il en abuse. Ouais, ouais. Dis, chérie, si demain j'étais accusé d'agression sur une femme, tu réagirais comment ? Ouf, je pose ces questions stupides. Oh, passe-moi le marque-page et va me chercher un verre d'eau, va. Toi, tu vas agresser une femme, hein ? Pare vera. Syllaburu. O Savè, stasera manghjemu inseme? Nò, ùn manghju micca quì stasera. Aghju ancu una casa eiu, eh. Ah, ma face nunda, manghjeraghju solu, eh. Appuntu. Ind'è a vostra figliola, ùn manghjate mai? Nò, cucina cù a mamma, vedi? È dopu, quand'ella m'invita, facciu u mortu, facciu, perchè troppu penseri, troppu dulore, troppu, ah. Vi ricorda vostra moglie, nè? Nò, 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 dopu aghju troppu pena in capu, troppu pena in corpu, pena... Iè, papà, aghju capitu. Ah, voilà. Allora, mì.